Seren ydw i a dwi wedi newydd cwbwlhau apprenticeship mewn Business Administration efo Heddlu Gogledd Cymru a dwi wedi ennill Wobr Prentis y Flwyddyn. Nes i dewis bod yn prentis oherwydd dwi'n ennill cyflog a dysgu. Peth gorau am y prentisiaeth oedd dysgu lot o sgiliau yn y swydd. So dwi'n gweithio i Heddlu Gogledd Cymru a maen nhw yn cefnogi pob staff, supportive a just really dda. Nes i cael perthynas da efo'r coleg y tîm. Roedd nhw just really help fi i gwbwlhau apprentice gwaith yn ôl NVQ. Just really help fi. Roedd Paul yn assessor fi MVQ a mae hi wedi really helpu fi gorffen mewn blwyddyn i gorffen apprenticeship. Fedrwch i recommend apprenticeship i ffrindiau fi a teulu. Ffordd da i cael gwaith. Ennill y Wobr means the world a dwi'n really hapus dwi wedi ennill y Wobr Prentis y Blwyddyn.